Je ne sais pas si je vous ai déjà dit, avant que l'on se rencontre, il y a eu tout un engrenage universel qui s'est mis en route, parfois durant des siècles. Je veux croire que même les pensées, les pas perdus, les chemins de travers sont nécessaires pour arriver à la bonne personne. Tout ça est beau, c'est étrange, me direz-vous. Peut-être vous avez raison. Mais alors pourquoi, donc, y a-t-il des personnes qui passent toute la vie à nos côtés, qui connaissent chaque millimètre de notre corps, sans jamais atteindre la plus infime part de notre âme? Alors que d'autres arrivent d'un seul coup, et sans même nous avoir touchés, nous dénudent l'être jusqu'à l'âme. Ces personnes que l'on n'arrive pas à éviter attirent les papillons de nos jardins secrets. Par la petite flamme de leur regard, ils restent indifférents au risque de se brûler les ailes. Je te dis vous. C'est formel, je sais. Mais cela rend un charme fou à mes petits mots pour vous. C'est une petite excentricité. Puis-je me permettre? Elle était pour vous, déjà, la lettre que je n'ai pas encore écrite. J'aurais dû vous le dire, face à face, sans craindre d'être prise pour une femme désespérée, ou pour quelqu'un qui cultive des fantasmes dans des jardins en ruine. Ou alors que je m'invente des histoires pour remplir le vide d'une vie sans histoire, que ces histoires évitent d'engager un cœur trop craintif. Malgré cela, j'ose vous dire, c'est pour vous tout ce que j'ai écrit. Et pour vous que je me suis remise à l'écriture. C'est pour vous que je suis sortie de mon endormissement bourgeois. Oui, bien sûr, j'ai essayé de m'adapter, de me modeler à cette façon de vivre qu'on dit correcte. J'ai voulu assommer rêves et désirs, le cœur même. C'est pour cela qu'en vous croisant la première fois, je me suis empressée de rentrer dans mon cocon en me disant « Tais-toi, garde le silence, jeune femme !» Mais votre image m'est restée, gravée dans l'iris, et plus je fermais les yeux sur vous, plus elle s'enfonçait en moi. Et je crois même que c'est en essayant de vous ignorer que je me suis imprégnée de vous. Je ne vous écris pas aujourd'hui pour satisfaire un besoin poétique ou artistique. Ah non, monsieur, loin de là. Mais parce qu'il faut que je vous dise ceci. Vous m'avez bousculé l'âme dès le premier regard. Et il faut que vous sachiez que, indépendamment du rôle que vous puissiez avoir dans ma vie, vous resterez à jamais dans celle-ci. Vous appartenez à ceux qui ont forgé mon être, changé mon parcours. Après un long et aride été, comme une tempête, vous avez changé le lit d'une rivière trop calme, et en creusant de nouveaux chemins, en écartant les rivières et les vieilles branches pourries. Je ne mets pas de couleur dans ma vie, avec un amant caché comme une friandise dans un tiroir, ni avec de belles lettres pour raconter aux petits-enfants comme j'étais belle et douée, la tristesse gravée dans le regard en caressant la couverture de mes livres et les contours de photos vieillies. Je veux vivre le présent et ce que la vie m'offre comme présent, avec son cortège de douleurs et contradictions, mais aussi de vérité. Hélas, la vérité n'est pas parfaite. Je ne veux pas raconter un jour des beaux mots cristallisés, des histoires inachevées, restées entre le désir et la peur. Je veux raconter, si je trouve des mots pour les raconter, des sentiments, les instants précieux, les personnes rares, celles qui restent à jamais dans notre mémoire, inscrites dans nos vies, dans l'âme, au-delà du temps.
Si c'est censé tout ce que je viens de vous dire, je n'en sais rien. Mais je sens qu'il fallait que vous sachiez. Vous qui me connaissez et qui ne connaissez rien de moi, qui ne savez pas pour quelle raison je me suis endormie pour la vie il y a longtemps, et comment je me suis réveillée sous la lumière de votre regard. Votre regard m'a redonné vie. J'aurais pu vous dire, à la façon des grands rêveurs ou des hypocrites, j'aurais aimé vous avoir rencontré à une autre époque, un autre temps, et pourquoi pas dans une autre vie. Quelle absurdité! Le temps ne nous a pas épargnés. Le temps ne se trompe jamais. Nous sommes nés en décalage et on doit s'y confirmer. Vous avez vécu bien avant moi. J'ai grandi dans un monde différent du vôtre. On est de la même planète, mais on n'est pas du même monde. C'est ça la réalité. On n'est pas du même monde. Et si, par le plus grand des hasards, nos mondes se sont croisés alors que rien ne pouvait le présager, il me fallait en profiter aujourd'hui ou plus jamais pour vous dire « Je sens que c'est vous ». Un corps peut se tromper. Un cœur ne se trompe jamais. Mon corps s'est suffisamment trompé dans des bras qui étaient inconnus au cœur. Je serais un peu prétentieuse si je vous affirme que nul autre ne vous a aimé autant que moi. Mais personne d'autre que moi ne vous a attendu avant même de faire votre connaissance. Personne ne vous a dessiné dans ses rêves à la façon des contes pour jeunes filles rêveuses. Votre sourire m'a réveillée avant même le baiser. Je sors d'un monde ancien, plus ancien que le vôtre. J'ai parcouru des labyrinthes pour arriver à vous. Ne me demandez pas qui je suis, ni d'où je viens. J'ai égaré mes désirs dans les chemins parcourus. Je n'ai pas vécu, j'ai survécu dans les maisons que j'ai croisées sans vraiment y habiter. Je ne fus qu'un fantôme errant dans la vie jusqu'à vous rencontrer. Je ne vous demande pas une place dans votre vie, je vous demande plus que cela. Je vous demande une place dans votre cœur. Combien de vies a-t-on déjà vécu sans vraiment avoir trouvé notre place? Mon pays n'est pas un bout de terre. Mon pays, c'est vous. Ce n'est qu'en vous rencontrant que j'ai trouvé ma place dans ce monde. Vous ne pouvez pas me comprendre. Je peux imaginer votre regard amusé sur mes mots, parfois tragiques, parfois excessifs. Mais ils ne sont ni l'un ni l'autre. C'est ma façon, à moi, de vous dire que vous m'habitez, que vous me hantez. Votre regard s'est infiltré dans le mien et, tel un poison, il a parcouru mon corps, s'est imprégné en moi. L'avertissement de ne pas aimer un type comme vous est arrivé trop tard. J'avais déjà votre parfum collé à ma peau. Maintenant, tous mes pas vont dans le sens des vôtres, et mon corps converge dangereusement vers le vôtre. Mais le velours des mots cache encore la peur de vous perdre. Le désespoir d'un cœur vide
d'une âme sans contenu. C'est comme un chemin sans destinée, comme un gouffre. Par contre, cet amour étouffant, si complet, frôlait la consternation. Il arrivait de m'effrayer de ce sentiment un peu fou et maladif qui m'envahissait jusqu'aux os. Il y avait même dans cet amour une part de folie. Il n'y avait pas de demi-mesure, c'était un tout. Il n'y a jamais eu de demi-mesure avec toi, c'était tout ou rien. Et plutôt que rien, j'avais choisi tout. Mais à la longue, cela me noyait. Je vis en suspens, la respiration entrecoupée par un regard, par un frôlement de doigts, par un mot de toi. Je supporte mal ton absence. Le temps est devenu une obsession. Je compte les heures, les minutes et les secondes. Au rythme du mouvement des horloges de nos vies, une sorte d'agitation donne vie à des papillons, au cœur et au corps. L'ami du dernier jour, j'attends mon tour. L'ami du dernier jour, c'est le compte à rebours. L'ami du dernier jour, je suis pas à la bourre. L'ami du dernier jour, je veux en aller sans retour. Paris s'endort sous un soleil doré, d'un or vieilli, avec un air de mélancolie par un après-midi d'automne. J'aurais voulu vous dire à l'oreille « Embrasse-moi ». J'aurais voulu promener mes doigts dans vos cheveux, noyer mon rire dans le vôtre, mon corps dans le vôtre. Il est tard? Ah non! Ne me dites pas qu'il est tard. Le temps n'existe pas. Ne pensez pas au temps où l'on ne sera plus ensemble. Rappelez-vous, un instant de bonheur vaut une vie entière sans éclat. Je suis là, ici et maintenant. Nos silences racontent des caprices et désirs que le bon sens fait taire. Les regards s'évitent, mais vous me savez si proche qu'il vous suffirait de tendre la main et je pourrais me poser sur vos doigts. Ce n'est pas parce qu'il est éphémère que le papillon ne mérite pas de vivre. Sa beauté vaut l'instant, même court. Mes doigts cherchent les vôtres, comme des papillons avides des fleurs. Après, vous partirez, me demanderiez-vous. Peut-être que la vie aussi. Et on agit comme si nous étions destinés à la vie éternelle. Alors venez. Le temps n'existe pas. Les rayons de soleil qui me réchauffent les doigts sont un appel au vôtre. Soufflé dans la solitude et par le désespoir des heures vides de ta présence, 1000 fois, je dessine dans l'immensité nocturne les brumes de l'aurore, les doigts libres, esquissant des arabesques comme des étoiles filantes. Et mes mains, au son de ton prénom, ouvrent les rideaux des ombres, de la peur et de l'étonnement. Ton prénom, me libère des fantômes qui rôdent autour des jardins en ruine de mon enfance. Des hirondelles aux souvenirs de mon enfance, plainte monotone d'un cœur. Je traverse ton rire dans le néant, flaire l'écume des temps passés où je rêvais encore.
Je signe mon passage au teint gris et blafard de l'âge, l'image du passé à travers les rides. L'ombre se cache dans le reflet du vide. Une pensée vole, ivre d'espoir à la quête de l'inconnu. Une page arrachée par le vent, je signe mes pas à l'encre noire du temps. Un soupir efface la fraction d'une pensée qui aurait changé le monde. Un soupir efface la fraction d'une pensée qui aurait changé le monde. Parfois, vous me posez des questions auxquelles je ne sais pas répondre. Je sais seulement que vos baisers sèment des constellations sous votre souffle. Les mots brûlent avant d'arriver à mes lèvres et deviennent cendres chaudes avant d'arriver aux doigts. Je porte votre prénom à fleur de mes lèvres, dessiné par les vôtres. Dans la paume de mes mains, je tiens vos caresses enfermées. Je porte en moi cet amour si complet et enivrant. Malgré la distance et le temps qui ne jouent pas en notre faveur, je porte en moi le souvenir de vos caresses, votre parfum empreint comme un tatouage. Emmenez-moi avec vous dans le vent. Les baisers que je ne vous ai pas encore donnés sont des caresses emprisonnées par manque de courage. Malgré le silence, le regard fuyant, vous savez que je vous enveloppe dans ma pensée, telle la caresse d'une étreinte. Ainsi, je veux croire que je peux vous garder dans un monde dessiné à la mesure de mes rêves et de mes désirs. Restez avec moi dans ce monde dessiné. Si le monde réel nous refuse notre place, qu'importe le temps. Les instants précieux pendant lesquels je vous appartiens valent pour une vie où votre absence ne fut que vide, incertitude, solitude innominata. Votre prénom et votre visage ont rendu la pièce manquante aux pulses de ma vie, ont donné un sens et un nom à mes rêves les plus chers. Restez avec moi, au-delà de ces instants volés au temps. J'esquive votre regard, comme mes doigts esquivent les vôtres. Une crainte justifiée, celle d'avoir à libérer les sentiments enfermés. Un fourmillement qui me hante. J'enferme les mots dans ce silence comme des papillons en cage. Les yeux sont les fenêtres de l'âme. On vous l'a déjà dit ? Les vôtres ont une lumière éblouissante qui me fait croire que, malgré les abîmes de l'âme, ils sont habités par des constellations. Parfois, je veux comprendre les raisons pour lesquelles on garde ainsi des mots qu'on aurait dû se dire, et pourquoi on ferme les fenêtres. On esquive les mots qu'on aurait dû se dire, et pourquoi on ferme les fenêtres. On esquive les mots, on esquive les regards, on esquive les mots, on esquive le regard. Et pour quelle sage raison on tait et on condamne les lèvres à un tel silence? Pourquoi on trouble ainsi l'existence par un baiser, un effleurement de doigts ou un frôlement de corps? Il est tard. Cela sonne comme une condamnation. Il est tard. Le temps glisse silencieux entre mes doigts avides des vôtres. Il se contente toujours des raisons que le temps et les autres imposent. Il est tard.
Alors, bien qu'il soit tard, venez maintenant. Oubliez le temps et les raisons qu'il vous impose. Libérez vos joies, comme un oiselier libère ses oiseaux dans le vent. Détachez les mots, et s'il y a des choses à sceller, scellez-les avec un baiser. Il est tard, on dit? Mais est-il vraiment tard? Je ne sais pas si je vous aime, combien je vous aime, et j'ignore la matière dont est fait l'amour, comme j'ignore la matière dont sont faits les rêves. J'ai le cœur petit et l'âme rongée par le doute. Je ne sais plus si je vous aime ou si je veux tout simplement donner des allures de dignité à cette envie de vous. Et pourquoi vous? Quelle est finalement la matière des rêves et la formule chimique de l'amour? Vous ne croyez même plus à l'amour. Moi, comme une pauvre folle, je joue à essayer de déchiffrer des formules chimiques. Je n'ai jamais été bonne élève en chimie. Je porte une cicatrice au corps, résultat de mes expériences désastreuses, de mes mauvaises formules. Un de ces jours, je risque de me retrouver avec une autre au cœur à cause de mon imprudence. Eh bien, ah non, je ne t'aime pas, non. Je te veux d'un désir brutal et sauvage qui me dévore le sang, sans parvenir au cœur. Et il m'est indifférent que ce soit vous ou n'importe quel autre. Mais vous êtes une telle pièce du Pulse. Je peux en mettre un autre à votre place, un autre à l'apparence semblable. Le résultat peut tromper, mais l'image ne sera jamais parfaite. Vous ne comprenez pas mon amour. Comme je ne peux pas comprendre votre légèreté de sentiment. Les questions voltigent en cercle, dessinant doutes et tourments. Ces tourments que vous croyez sortis de mon imagination débordante, nécessaires à mon écriture. Vous êtes mon absinthe, mon absent. Mais qui suis-je finalement pour vous? Tout se perd, tout s'en va, tout disparaît et meurt. Tout s'en va, tout a une fin. Entre-temps, on croise la vie des uns et des autres comme des ombres, sans y laisser d'empreinte. Les choses que l'on perd sont comme les regrets éphémères. Les choses que l'on vole sont comme les baisers qui s'envolent. Mais t'as un prix de la vue à l'envie. Oui, t'as un prix. Je m'envole à tout prix. La peur de cette perte nous empêche de vivre. On vit ainsi, on se trompe avec notre aveuglement plus que l'on ne trompe les autres. On espère alors que les autres seront exactement ce qu'on attend d'eux. Et vous attendez de moi une légèreté que je n'ai pas.
Ne mettez pas vos doutes dans mon cœur, ni vos tourments dans mon âme. Ne niez pas la sincérité de mes mots. Ne reniez pas mon amour. Aussi, je ne me tromperai pas à attendre qu'un jour vous puissiez en être touché et le comprendre. Et bien que les papillons ne vivent que 3 jours, permettez-vous d'être la lumière de mes 3 jours. Le reste m'importe peu. Dessinez-moi un nouveau cœur. Le mien a des siècles d'attente et de solitude avant vous. Dessinez-le-moi sur la poitrine, avec une arabesque de doigts sur le corps, entre 2 baisers et un soupir. Vous savoir loin de moi n'est pas la même chose que de vivre sans vous. J'essaie d'anticiper la tragédie et de me préparer à l'éventualité de trouver dans d'autres visages et d'autres corps ce que je trouve dans le vôtre. Cette étrange plénitude est le résultat d'un pulse parfait. Je me dis qu'il y en aura un autre qui pourra me faire le même effet, qui puisse remplir ce vide aussi bien que vous. Mais il n'y a que votre visage, une voix qui m'embrasse, un toucher de doigts capable de dessiner les sentiments. Je crains que ma raison soit ma perte. Si je vous perds, je me perds. Et contrairement aux fous, je me perdrai par la raison et non par la passion. J'appréhende même la crainte. Il ne me suffit plus ni ce semblant de vie parfaite, ni mon rôle que je représentais si bien. Aujourd'hui, j'oublie les textes, j'oublie les heures. Je ne pourrai plus dire à propos de vous, cela va passer. Ce n'est qu'une plaie infectée. Cela va sécher. Encore un été, on ne verra même plus la cicatrice. Car vous, contrairement aux plaies, vous êtes arrivé comme un baume. Je ne me souviens plus d'aucun autre. L'été peut bien arriver, l'hiver aussi, mais vous resterez dans ma peau. Je savais d'avance que vous êtes une formule chimique et que je connais si peu la chimie. Je savais d'avance que vous ne partiriez pas. Au pire, vous vous transformeriez et resteriez sous une formule différente. Je parle toute seule. Des mots fourmillent à l'intérieur, en un cri silencieux. Je me dis, puisque c'est interdit, un jour de plus, un jour de moins, et vous m'oublierez, agacé par autant de contradictions et d'interdictions, je ne pense pas qu'un jour je vous oublierai. Plus je pense à vous oublier, et plus vous envahissez ma pensée. D'autres mains, j'ai déjà essayé, mais elles n'allument pas des constellations dans mon corps comme les vôtres. D'autres mains survolent la peau, survolent l'âme. Je n'ai jamais eu de cœur. Je le trouve lorsque je vous retrouve et vos doigts entrecroisent les miens, que nos regards se fondent. Et comme dans un mécanisme parfait, mon cœur se remet à battre. Mon cœur effleure un mirage, un grain de sable, un nuage, une poussière à l'horizon, s'envolent les saisons. Printemps les arbres, je confesse, toute la folie, toute la détresse. Printemps les arbres, je confesse, le cœur lourd, plein d'allégresse. Et comme un enfant du néant, prends-moi mon âme un instant,
comme un enfant du néant. J'ai honte à la lune, je mens. Mon amour pour vous, je ne peux pas l'exprimer. Je ne peux l'annoncer au monde en prose ou poésie plus que parfaite, comme je ne peux prononcer votre prénom. Mon amour pour vous est agressif, comme ce parfum des années 60 dont le nom définit parfaitement ce sentiment, tabou. Il blesse les sens et surtout le bon sens, la morale et toutes ces lois dont la bonne société nous assomme. Mon amour pour vous mérite l'enfer, avec toutes ses peines et châtiments, mais en attendant, le seul enfer que je connais, c'est votre absence. J'essaie de la combler en faisant glisser la plume sur le papier, en écrivant votre prénom, qu'ensuite je prononce en laissant chaque syllabe glisser sur les lèvres comme un baiser. Je laisse glisser la plume sur le papier, comme vous laissez glisser vos lèvres au long de mon dos, par des caresses précieuses. Si je me passe de vous, la guerre sera toujours un problème mondial. Donc, ce problème qui me semble majeur n'est point un problème. C'est un détail, un grain de sable, qui me semble majeur dans le désert affectif du monde. Alors je me perds. Oui, je me perds, mais je me perds pour une raison mineure face à la grande problématique existentielle et humaine. Je me perds dans vos bras et rien ne change autour de nous. Je ne perds pas une miette de vous. Comme un piaf, les miettes me semblent du... Mon amour pour vous est tabou, malgré la certitude qu'il ne change pas le cours de l'eau. Néanmoins, il change le cours de ma vie. Il court la nuit, à des heures improbables. Il se cache dans les regards et derrière les portes de chambres inconnues. S'enferme, s'échappe des doigts, s'infiltre comme un venin dans le sang, parcourt les recoins les plus infimes du corps et se blottit contre vous comme un chat en hiver. Je vous veux, aujourd'hui, maintenant, à tout instant, et il ne me gêne pas de vous dépasser et de dépasser la ligne rouge. Vous êtes bien plus qu'une sucrerie cachée dans la poche. Vous êtes une rencontre parfaite, dans un temps imparfait qui attend que les aiguilles des horloges et celles de la vie et du cœur se rencontrent. Les mots qui reviennent souvent. Les mots qui reviennent à temps. Qui se dessinent dans le vent. Qui se dessinent dans le temps. Combien de fois faudrait-il souvent? Combien de temps faudrait-il autant? Moi qui volais au vent. Ces mots qui s'envolent souvent. Les mots qu'on dit tout le temps, qui reviennent si souvent. Les mots qui restent longtemps, qui reviennent maintenant. Il y a des mots que je ne te dirai jamais, des mots que seuls les doigts sauront dessiner sur ton visage et sur ton corps. Mon amour, je tends les doigts vers toi, telle une caresse solaire sur les fleurs. Garde de moi tous les mots, même ceux que le silence a engloutis. C'est dans cela que réside l'amour que je ne saurais jamais te raconter. Vous m'avez dit, je ne peux pas savoir à quel point vous m'aimez. Certes, on ne peut pas savoir ni mesurer l'amour de l'autre, mais vous auriez pu deviner à quel point je vous aime. Je ne vous aime pas seulement à travers des mots, mais par tous les actes.
Vous m'appelez et je réponds à l'appel. Mon corps répond à votre corps. Rien au monde ne s'interpose entre nous ou diminue l'intensité de cet amour. Donc, si vous ne pouvez pas mesurer mon amour, c'est parce que jusqu'ici, vous avez mesuré mes paroles et ignoré mes actes. Quand vos doigts glissent le long de mon dos et que le corps tremble, telle une feuille au vent, dans le silence entre deux baisers, les regards se croisent. Lorsque, au cours des longues nuits sans sommeil, je vous écris 3 mots. Quand l'absence se fait amère, et quand je vous raconte des histoires volées au temps, ce temps qui nous vole l'un à l'autre, n'est-ce pas l'amour dans sa forme la plus pure? Lorsque le cœur se fait tellement petit qu'il pourrait trouver la place dans la paume d'une main. Quand je vous réponds avec des airs de grande fille digne, à qui on a appris tôt dans la vie que les grandes filles ne pleurent pas. Les grandes filles doivent avaler les larmes au risque que le sel s'infiltre dans le corps et dans le cœur, et puis l'encercle de tout le sel des larmes du monde, et qu'il se cristallise et se casse à la moindre chute. Je vous dirais quand même, ça va. Ne vous en faites pas, je vais bien. Dites-moi, quelle place a l'amour dans le cœur des hommes? Où réside l'amour dans leur cœur insouciant? J'aurais pu vous dire que je m'endors en pensant à vous et que la première pensée matinale est pour vous. Comme ce rayon de soleil qui s'infiltre à travers les rideaux et dépose des faisceaux de lumière comme des baisers sur vos yeux mi-clos. J'aurais pu vous dire « je vous aime » pour le restant de mes jours, mais cela ne serait que des mots. L'amour n'est pas que des mots. Des mots en feu me traversent l'esprit comme des étoiles filantes, s'enfuyant aussi vite qu'elles apparaissent et se volatilisent avant même qu'on puisse penser à les proférer. Des rêves s'élèvent du plus profond de nous comme des prières s'élèvent de la terre. J'ai des promesses endormies dans le cœur et d'autres qui meurent par manque de courage. Par manque de vous, j'étais morte depuis longtemps. Alors que le courage ne m'a jamais manqué pour laisser vos doigts mouler mon corps et redessiner mon cœur. La vie est si courte, mon amour. Et plus de la moitié s'est déjà évaporée dans un gâchis d'années sans vous. Je ne sais pas combien de temps il nous reste, mais je garde le souvenir de chaque instant à vos côtés, comme si c'était le premier. Comme si c'était le dernier. Mes mots sont si petits et maladroits. Parfois, moi aussi. Dites-moi que je peux encore vous dire que je vous aime, que vous comprenez mon amour. Que mes indécisions ne font pas de moi une femme au bord du désespoir qui trompe la solitude et le vide des journées trop longues entre deux nuits. Et que la peur ne fait pas de moi une lâche quelconque, mais juste un être humain. Face à ses faiblesses et ses angoisses, dites-moi que vous savez d'où je viens et que vous me comprenez. Que vous comprenez même la raison par laquelle j'ai voulu oublier le passé ou pourquoi je crains le futur. Dites-moi que vous me connaissez comme lorsque je vous ai reconnu ce jour-là. Dites-moi que je peux encore vous dire je t'aime, sans que cela sonne creux ou ne semble un cri désespéré. Vous êtes la seule vérité dans cette vie, où presque tout sonne faux.
J'aurais dû vous envoyer cette lettre par la poste pour que vous sachiez qu'elle vous était adressée à vous et pas à un autre. J'aurais dû y mettre vos noms, prénoms et adresses à la place de mon amour. J'aimerais que vous compreniez définitivement que cet amour qui vous effraie et que vous avez tant de mal à regarder en face vous est adressé à vous et pas à un autre. Je vous aime. Et j'aurais voulu me libérer de cet amour, mais dès que je m'en libère, il me suffit d'un sourire. Comme un papillon aveuglé par la lumière, je reviens vers vous. Ce même vous qui se méfie et recule chaque fois que j'avance, et qui avance à chaque fois que je recule dans une sorte de jeu pervers. Vos mains m'anéantissent le raisonnement, et votre regard perturbe ma logique. Pourquoi un regard troublotant, le hasard, quand une grâce un peu bizarre murmure depuis le trou noir. Pourquoi une ombre faire un signe, une nuit d'été en avril, quand le silence se fige et l'hiver a le vertige. Pourquoi moi? Pourquoi moi? L'ombre du vide dans les mirages, en apaisante je vis sur le fil de la vie. Pourquoi moi? Pourquoi moi? Ce vide, ces mirages. Combien de fois, dans le silence nocturne, ne vous ai-je pas dessiné dans les rêves, comme une gamine dans le sable mouillé au bord de la mer. Vous habitiez déjà dans l'ombre de mon regard, dans mon cœur, le bout de mes doigts, dans l'attente. On rêve sans espérer, sans espoir de se réveiller et de voir que les rêves se réalisent. On rêve et on espère. Pourtant, au fond du cœur, on ne s'attend pas à faire face aux rêves, car notre vie est rarement aménagée pour les faire entrer. Un rêve reste un rêve, et on l'appelle rêve parce qu'on ne le croit pas réalisable. C'est alors que nos pas repartent dans le sens inverse, parfois même de façon irréversible. Quelle contradiction! Je vous veux tellement. Et toutes les fibres de mon corps vous appellent. Mais c'est la peur qui me répond, comme un écho sourd de la porte d'un cœur qui se ferme sur la vie. Si j'avance, c'est en titubant. Les rêves restent des rêves et on crève. On crève à petit feu, d'abord à l'intérieur et après à l'extérieur, le cœur dans l'humain. Quelqu'un m'a dit un jour, je ne me souviens plus qui, faire l'amour n'a jamais été une preuve d'amour. L'amour ne se fait pas, l'amour est. C'est quoi l'épreuve d'amour, si l'amour peut se prouver? C'est les baisers. Un baiser renferme toute la passion, le désir de l'autre, la tendresse et autant d'autres sentiments. De vous, j'ai gardé le velours des baisers dans les petits tiroirs de mes rêves.
J'avais tant de choses à vous dire, mais ce jour-là, le silence est survenu. Mes mains sont restées immobiles, loin de votre visage adoré que j'aimais tant caresser, loin de vos cheveux de gamin où mes doigts se faufilaient et pouvaient se promener des heures. Et dans mes mains vides, aucune ligne du destin ne justifie la désolation de vous perdre ainsi. Aujourd'hui, je ne sais plus dire si je vous aime ou si je vous veux. Si je vous veux ou je ne vous aime plus. Ou bien si je vous aime encore, mais que je ne veux plus de vous. Ou simplement si je vous en veux. De tant espérer et désespérer, je finis par ne rien espérer. Ni les rêves, ni les silences, ni les attentes de vous. Posez votre main sur mon cœur et écoutez. Une femme peut bien dire qu'elle n'aime plus, mais beaucoup de temps après qu'elle ait fermé la porte de son cœur, l'écho d'un prénom sur cette porte qui se ferme résonne encore comme la vibration des cordes d'une guitare, depuis le cœur jusqu'à toutes les fibres du corps. Les mots peut-être, la peau ne ment jamais. L'amour ne finit pas au moment où l'on a mis ce point final. Il reste le trait maladroit d'une plume trempée dans l'encre qu'une main endormie aurait laissé glisser, du point final à l'infini, de la page restée blanche après ce point. Comme un prolongement douloureux d'une voix perdue dans le vide, dans un abîme, les lèvres restent fermées aux mots doux, au baiser. Mais cette vibration latente est là. Un pas de perdu, deux de gagné. Un corps garde la mémoire de ceux qu'il a aimés profondément, comme une maison garde dans les murs la présence de ceux qui l'ont habitée. Elle était pour vous, cette lettre que je vous ai envoyée il y a longtemps et que vous avez certainement déjà oubliée. Elle est pour vous, celle-ci, dont j'espère que vous vous souviendrez longtemps. Ce que je veux de vous, c'est que vous oubliez toutes celles que vous avez déjà aimées et que vous ne vous souveniez que de moi, comme celle qui vous a aimé le plus. Non pas que vous m'ayez aimé autant, mais parce que moi, je vous ai aimé sans mesure, d'un amour détaché et inconditionnel. Ce que je veux de vous, c'est que vous sachiez qu'indépendamment des maisons où j'habite, c'est en vous que je me retrouve, toujours comme une destination finale. Si vous aviez pu voir le monde à travers mon regard, vous auriez pu comprendre la signification de tous les mots que je vous écris. Vous auriez pu distinguer la poésie des sentiments. Vous auriez pu voir qu'il y a des amours et amours. Il y a celles qui s'usent et celles qui tombent en désuétude. Il y a celles qui résistent au temps et aux intempéries. Ce sont ces dernières qui échappent à l'inexorable usure du temps et de la distance. Ce que je veux de vous, c'est que vous laissiez la méfiance aux portes de mon corps. Tant que mes mains désirent les vôtres et que vous désirez les miennes, je ne les attache ni au bon sens ni à la raison. Je les laisse s'envoler vers vous, comme des oiseaux libres. Je laisse place au désir en détriment du bon sens. Donnez-moi la main pour que je vous guide à travers mes mots au long des lignes de mon corps. La dernière fois que j'ai essayé de vous parler au cœur, je me suis aperçue qu'il était sourd. Je vous jure, la prochaine fois, je vous parlerai à l'oreille.
J'y collerai mes lèvres et je vous chuchoterai mot à mot pour qu'il ne vous reste pas de doute. Car non seulement vous pouvez être sourd du cœur, qu'en plus, vous auriez pu être dur d'oreille. Alors je vous dessinerai ce message au long du dos, depuis le cou jusqu'au rein, un long baiser silencieux, un silence qui parle. Il y aura bien une partie de votre corps qui pourra entendre ce que j'ai à vous dire. Vous arrivez, une fin d'après-midi, doux et lumineux, et vous me déshabillez corps et âme du regard. Votre voix m'habille de velours et de soie rare, m'enveloppe et me fait frémir. La lumière dégagée de votre regard m'aveugle après une si longue et obscure nuit. J'ai peur. Je sais qu'après vous, il n'y aura rien d'autre. Vous remplissez ma vie de votre présence et le souvenir reste en votre absence. Vous hantez mes rêves et mon corps. Je ne sais pas qui vous êtes, ni pourquoi mon cœur bat si désordonné sous votre regard, ni pourquoi les mots me manquent. Je ne sais pas qui vous êtes, mais je sais que j'ai toujours attendu quelqu'un comme vous. Le temps passe, le temps presse. Tout est si éphémère. Le temps file, coule, disparaît, comme les gouttes d'eau astrales qui découlent de mes yeux. Le temps file, coule, disparaît, à mesure du mouvement gracieux des feuilles tombant sur le sol. Et le temps file, coule, disparaît, comme un lendemain sans commencement. Le temps file, coule, disparaît, comme je m'éteins soudainement. Aujourd'hui, je me suis rappelé, non sans une certaine nostalgie, que c'était avec vous que j'aurais aimé partager mon univers. Mes secrets, mes ombres. Maintenant, il est tard. Comme il était tard déjà lorsque j'ai pressenti que c'était pour vous que j'aurais pu changer de cap. Mais vous aviez déjà changé le vôtre sans m'avoir prévenu. Et pourtant, quand un corps change de cap, le cœur l'a déjà fait quelque temps auparavant. Un cap, nommez-vous, nommez votre vie. Telle était la destinée de mes sentiments. Malgré le laps de temps entre le cœur et le corps, vous avez gardé secret ce changement, me laissant m'enfoncer dans mon aveuglement. Aujourd'hui, je persiste dans cette contradiction. Mon corps vous attend encore, bien que ma vie vous ait déjà fermé la porte. C'est une guerre déclarée, par la peau aux neurones. Un seul frôlement de vos doigts sur mon bras, et mon cœur bat comme une musique commandée sous vos ordres. Mais, rationnel, j'insiste à dire jamais plus. Je ne veux pas faire semblant de vous aimer. Je veux vous chuchoter à l'oreille, tout doux, tout bas. Je vous aime. Et après, dans un geste de malice, laissez glisser les lèvres de l'oreille jusqu'au cou et demandez « Et vous ?» Mon amour est léger comme le sont les baisers. Mon amour est léger, de cette légèreté électrique qui soulève le poil et hérisse la peau. Cette légèreté qui tourmente, latente, en suspens. Auriez-vous préféré qu'il ne fût pas aussi léger? Cela vous agace?
Je n'ai jamais su lire dans vos pensées. Je n'ai jamais su si vous faites semblant ou bien si vous faites semblant de faire semblant. Entre être et paraître, l'amour peut bien disparaître. Il est à moi, votre prénom, quand je le prononce tout bas. Et chaque syllabe glisse sur ma langue et au long de ma gorge comme un doux poison. Gardez précieusement les mots que je n'ai pas su vous dire, mais qui restent présents en vous, dessinés sur la peau, dans un long baiser silencieux. Vous n'avez jamais compris mes mots. Les baisers, peut-être. Vous m'aviez parlé d'une histoire d'amour. Mais moi, je vous dis, vous qui cherchez l'amour et la passion par les sentiers du confort, vous qui jouez au jeu du singe, accrochez une branche sans lâcher l'autre, restez entre les deux et gardez la plus sûre. Vous qui cherchez l'amour par les sentiers du confort, je vous plains, pauvre misérable, que dans le confort bourgeois de votre lit douillet, vous couchez avec la solitude. Une solitude à deux qui est la pire des solitudes, qui vous ronge de l'intérieur. Vous crèverez par manque de passion, telle une fleur par manque de soleil. J'espère que votre choix de confort bourgeois vous étouffe le cœur et dessèche le corps, vous efface la joie et le bonheur de vivre. Et ce n'est pas un sort que je vous jette, mais le résultat ineffable de votre choix cornélien. La vengeance parfaite du temps qui n'épargne personne et encore moins les arrogants. Et à voir votre mine défaite, je me dis, c'est fait. Vous êtes mort, mon amour. Et je ne vous pleure pas. Je ne vous pleure plus. J'étais là, près de chez toi. La pluie suivant mes pas. Mes papillons vinrent me dire de m'en aller loin de là. J'attendais que les larmes coulent jusqu'à moi. Jusqu'à moi. N'arrête pas de pleurer. N'arrête pas de pleurer. N'arrête pas de pleurer. N'arrête pas de pleurer. Sans cesse la même histoire, celle où je m'en vais, loin de là. Les mêmes mots qui reviennent et moi qui disais, n'arrête pas. Je me souviens, je me rappelle, comme des premières fois. Je pleurais, je criais, je tremblais. Toi tu disais, n'arrête pas de pleurer. N'arrête pas de pleurer. N'arrête